大和からご乗車のお客様、ご利用くださいましてありがとうございます。モーニングウェイ60号新宿行きです。停車駅は相模大野、新百合ヶ丘、新宿です。デッキ、お手洗いを含めまして全車禁煙です。化粧室、お手洗いは2号車、5号車と8号車にあります。お飲み物の自動販売機は3号車と9号車にあります。携帯電話はマナーモードに設定し、通話はデッキでお願いいたします。次は相模大野に停まります。Welcome aboard the Limited Express Romance Car, Morning Way, number 60 to Shinjuku. We will stop briefly at Sagami-Ono and Shin-Yurigaoka before reaching the Shinjuku terminal. Please do not smoke in this train. Restrooms are in cars 2, 5, and 8. Vending machines are in cars 3 and 9. Please use your mobile phones in the deck between the cars. The next stop is Sagami-Ono, OH28.